регулируемый ма яц и территори. Ши полоса, шиъ дӀайоьжуш хилла цигахь, проблема тӀера ю аьлла цара, и пока вай Шерипова реконструкция яллалц, плавно цхьана полоса тӀе вер волуш разметка яц, и йолу. Безопасность хӀума еза хир ю цунна, аварийная ситуация создать ца яр нийса дина цара. КхидӀа и Канкалик улица чор беш, шен четырёхполосный дуй, нахана дӀасабаха самый необходимый центра, оьшуш ду хӀара улица, центральная улица иштта. Шорда деза тӀаккха вай бочхо Рамзан Арсеновс поручени ю, цундела цхьаьний светофор дӀа а хӀоттош, разметка а еш, цхьа де хьалхе дӀабелла беза улица. Вай цхьа улица дӀа а хуьлучу пробкаш хуьтту наха, новкъарло наха тӀаккха жаловаться ца до, цундела мелла а нахана удобство лар беш хилча, цхьа де хьалхе дӀабелла беза. ХӀара улица шорбар бахьана долуш хӀокху дополнительно стоянка тӀе а кхийти. Нехан стоянкаш яц бохуш алапаш дара, хӀинца хӀокху стоянка а ю царна дӀахӀитта меттиг бу шайн. Цундела хьажа аьлча, иштта кхидӀа вай дисина долу улица вай планехь ду, поэтапно шордеш. Аса расширить деш боху ма дисина. Цигахь дополнительно Минтрансу ваьлча, опора шайг, знак шайг полностью цигахь кхелнаш ю, светофораш, светофорный объект кхелнаш ю цара юкъаш тоже цигахь. Дика. Массара иштта хазийча Минтрансу, МЖКХ, ну, кхидӀа министерствош, массара взаимодействие еш, тӀаккха шайга ветвевлла взаимодействие еш ю, вай ма-аллара иза. Массарна Дела реза хуьлда царна, тӀаккха уггар хьалха вай даим хьаха до, вай паччахьан заслуги, и цо шайга министерство, шайга ветвевлла взаимодействие йоцуш хилар бахьана долуш бу хӀара ша берриге кхиамаш. КхидӀа иштта вовшах взаимодействие еш, вай гӀала, вай нохчий чу хаза еш, цу тӀехь.